Nagosogira mwancho morigereria bwigata sendi Kiandizi TV ogotera kuboyo SDA Church Choir amka elinde tonyala ko batokora ndi nchiri ayo nyokoreira bande babukire nkonyorure ande mukukira buri kwese yasobwamo ibwakire na ande kere bo baso tigatokore emeremo umulisi mayitikera togotanga tokore emeremo kere mu baso ubotukongo chichabure timanyete buri nga yoga wa mine tekero tanga tokore emeremo kere bo mugase yabone osinereye mu basubike moika tayero boso yobwiriyo babosayo ekering emarembure togokora emirimo ngakingo ikere ekera abantu bakoba persecuted baguchandwa obokong pogocho bonene tutakora emirimo naende bwatenjere ya kabere kore ne chinguru ngakingo ikere kere emichandira agochira yebene amarwaire ebinde orege tando tanyara gokora mirimo mugakoyo maritikirimo tukaenda komorare ngumurwiri agatotebiga nje nagende trained buno munyagitari ne kanse ya 70 day ekere serikali y'abasongo yaje yarete ibindebi yasobwarimu ngatamanga sosobwarimu naende nkagenda nkanywirenzi nkamenye myaka eminga sense ngate kwinyora na amachire nkairana nkabatisuri nabatiso ngo teba ngabono ko mokorera no manene karwara pono ndigitanda ili nabasaitu agatatebiga abana bane kore mirimo ekare muri n'ikingure kanya saba eteribaga ingakiyo musumte nekere michanda yakire ubutanga utanyara gukora imirimo abira gutanga ye muntu bene nabira abatange buna egesako mwinyure kanise yiti yige Kristo karo yisa echagete nyuma ya Pentecost michanda yakitemenene abantu bakaminyiko wabantu bagachandwa ingakinere yari kurugu ya dark ages eriekero abantu bakuruko ba Kristo bacande twasinge cyo kwigana kwabo iyi nera tokurukinga kiyumusunte ekero tanyo eri bagaliyo gukora imirimo buna bona Bimono sana mwancho murigereria Ndizi TV mulisi wereire kabisa nga chingaki obwate chinguru kigima obwate libaga ali bwantu kaboko mokorera omonene tochikomenya na njiti nchikomenya ntebe nga onyena manyite tinari ngo mosai gento getakongera ni mosai ngabona umatembara tanga dogare kongera ni mosai ngabono iga enchiranda unchukana nengorandi enchiriye kolendera beranya reka na enkwa bwateli ekara kwale ngo mosai tonyara toka bukuritumia bya bono emyaka na matuka ya taraika tebe ngai wish I knew tonyara ko batokora emeremo twago kwanire na inde to kwarigania senchiro bwikirano imeya magerio ye lesson ya gatano kegima twanyare ko batogosoa na koyegeria ase wiki tanyare ko batokonyemborekera hase nchire bwikirano ngangere kikere ekerenga ekerene nyorane getabu kya Mariko ekyo na kyokere ekerenga ya ekwota eyetu asomire Marika yamo ibere isato inye bono ni sano tuligeretiga no turega gwo tokorera inye gagwo tanyara ko batogosoma Mariko isano togendere twensia sobwa monaro cyo muri sigetabu kegose lesson ye is more of Bible study geko gena bera nyarekana sobo ko rwetu bakara lituko undetanya wisana nsabuye bulyo some getabu kya Marika yemo ko roso Mariko ibire na kogendere ko lenda se lesson yendo chenga ngo twirere step na atua ase atua amaigiri ye lesson ne atokuruge Bible study yes koigora Biblia omanya yutana komanya murubiriyo chagitune kanise ito ekere ya togetenga ogutanta nankora sabanga sengi njugo tasoma biya aya to kora yelesen ikanise boate gendo bakoroge curriculum kogendi miaka 5 miaka 5 barosie curriculum to gosome keniki togo ikanainde barosie ye miaka indi igobone ogwetanda gwikanise okubora gwitu nkuringa abantu togende siringa naime tosome tumanye bya obuye bwa Nyasaye no murubiri abo guturika igachilese mchion chitogo soma yes ne Bible study Bienvenido sana mambia ya bono omulisia Dominic Bosire
tarigo chikoba muna intwe ko bwatekana na obokoreri bw'echikambi obwanyara koba gakogenda igoto no gosemenga nere nagerete koba gakogenderere koyirandia enjiri karibu sana omulisia Azedekaya sabato ya nyarata kobe goita ntuarenge amonaye ntuatebetyo mwancho murigere ngango igwete byasomo berogo kurende boigo toga gosabera tugatebyo mwancho murigere ya gosabero nyara koba gotwara chinguru ando nyara koba muna intwe ase sabato ya lero manana bwanchiri biemono amina nakyo gendrete biyandi yes manongweniri nagiye kweranda lero asante sana na karibu hasa magere lesson yechume torase nchosa tosabe asa itatu mwanchwa naenda semambi tuachira sekero kyo kya babira to kwerera ngambia mona asobuga babunekego ya ikirenga kitogo chikoligeria marika machenu twakwariganirie obenayo manyakiro utorase okoiguringaniri biyabonarire kwetera sirire ya Kristo motorio ito amen bienvenido sana na karibu mwancho murigeria ase elesoni ya takoba gweta omulisi ndo takoba to konera igoro ye chinchira Kristian ya takoba gotumeka singencho yoko egeria abanafunzi baye kanyara kobaga gutumia emerenganyo eyanya takoba gakoenana tugasoma na tukarigire gukia sobo imemono tukatanga emerenganyo niyo yabwate meaning ya obwime mono elinde nande nyara kobe kwenana dibaga guchiase ababwatani baye nyara koba kweringoria na koroto na kurigire guchia sobwime mono nkemeranganyo buneye eminete ya sobwime bwabo nabakore bwabo bakirarito meke ne yese arutumie meranganyo asebinde bitikorrekana korokia mangana yubisi yubuturika kwesa kukia unabone yo marengani kumu kusuri abantu mbamanyite yo kusuri lakini ekera kubusura igaku enda ebuni mbuziri ari kugwa samara ao asokurigiriri kwiguru bantu bari kumanya ngariro bari miniti chinkoro cy'abantu asiringana lya nyasaye rikobigo kiraigura ringaniri ana aboro kubaye bagacha asari bubisi bakumuburinga totebinga manganaya akabayigurira amanyu bubisi uguturika nemerenganyo eri ari gutumia ari nkubiki kiagasasi chinkoro chia balipo bari gotegera mangana egere baburi bamanye nka inkinge nje ya manganaya bamanye kwigurirwa mangana manene ariano n'abasomi bense batanda gwikira na into to so kwigera ringaniri gabona yesa ari kuriyegerie ando rigora oriera biya antu amanya kugenda ase bibilia ya mayo to iri kefunge kama guchiese kende igoto kumanya biya mbono yo guturuka gwitu kuri nyasatoro seiri kuro gwikirani miyo motori ti Yesu Kristo amina sana amoro krerio a Kristo na eganga yaye enene ase aya onsingo mulisia tebire ntwesi asobwa mutanyara ko batowikera ubutureka magiri yeyo mayitigare kugatera mwanya bando asinsemo cyonsi rindonde bwensanyara ko bagutwara excuse nganchekero kende tingibweti iko bona bari gucha asenchiriyo nainde atwaribaga ngagwatigera ko bagoteba twese asomo ngatwarigerete rinde tunyara ko batokwero tota intwe asentwe ase wiki omwanchu murigereria togendera ko batokorigereria amoro kerirwo a Kristo nabo igo ribaga rinene rianyarete ko baga koira asogwikirania amaganio amanyabantu manyabantu yo Kristo kagocha nigo achete akamomero bwata amaganio amagani akemoika amaganio akemobere nabo igo amaganio ayandekero yo mabwata asobugima bwaye igakanyara ko baga koira ribaga rinene asengenjo yo komerana amona amaganio aya amanyabantu ase wiki yengi manto chiko batokorigereria ebikone Kristo ko baga gukora nebikone ebi umurisi kana chete ko biba inko birigereria byonse abo asobwamo nigo biragete ogoikirania ogosaba kobe gwenkore imekwa munyabantu nokugania egekora ase mambia bono kitogo chake lesson okugani kwago obwate mengoro yago Kristo nachiko bakomera namo nokoroko chengo turanyara ko batokorigereria magiri lesson igoro yebikone Kristo anyarete ko baga gukora
mbarabare amone nyancha eria ya Galili. Karibu sana Morris. Enyancha ya Galili si nyancha ya Galili abantu bamenye to abangi n'abantu b'ibisako nense mo naenda abayahudi mbarengo akaro kuri ese gitabu y'ukuru ku Isaya kianda igukwana nga ase Galili iri abantu b'ibisako bamenye ta sumusunto manene nenga ke Kristo ari woche ari wecha koleto burabu ase gati y'abantu barasumusunte Elesini tubona tukonye kuriri gitabu kiaruka okorango bokore rwa Yesu Kristo aranene ubwa etana ni tete ase nyanja ya Galili ngiye kogera abana ba Isiraeli ekaro batana ni kabakaba maruti abire uburuti mburi bwa rukurugunga da Northern Kingdom okurukuna ndo uruti kwa Samaria omochaki bw'uburuti uko muruti arukurukwa Jeroboam umwana wa Napati. Jeroboam akareta Isiraeli yakayibika ase bibi binene n'abaruti babo nyukuru nyuma bakaso ase bibi by'ubusasi mimi bwikana inyasa ikindi. Egaje goikese kerengo abantu ba Asiria babo atite bagaitigesa gukerikia Isiraeli bakareta abantu bari bategereta bakabasiarira asa abantu bibise imipi asa abantu bari kurukwa ba Naftali bamenyete omubuti bw'Abasiria akamenya koleta abantu ba Babuloni akababeka bakamenyo bakaja n'ibinyasaye byabo asenze yaringe y'abantu ba Nyasaye bakabika Nyasaye kiria Nyasaye akabiya bakaribu n'ikisimba nandi bakorera omuruti agatanga bayirira omukwani aboroke nganga kibakomenya asenze eri kibagusase Nyasaye oyu mbaji kubwati Nyasaye uri buru umusunto gasoma manene kwikekero Kristo gute kwiburwa achako obokoreri bwaye n'abantu ababara kambiri n'ibiri kibinge amarwira amange n'abantu babwate tipiri cya mono igo bamenyete asinya ange n'inyanja ya Galili igo bono gotokoro obokoreri bwa Yesu Kristo n'ibikone bigokorekana Yesu waje gusibura abantu bari barasumusunte agiye korera obokoreri bwayo bonge boitana inasa abantu bari basoeta ase bibiri binene ubayigurira paro guturika Nyasaye no sei gutuka imiyo mutori tu Yesu Kristo ege kora bari baetu bakurarie ibibete bagaje gukora Nyasaye kindi puna bono tu arangiriwe puna ba Kristo ba Adventista besabato tokaigo butumwa bwa maraika batatu okora kinyenza yiki na yabere irange abantu bearigani aso guturika kwabo konene abange tuasoire se kanisa na ntu akire munatwari twamenyire munaturi twatigiro kurangira kuri goito bono bari baro barabake berure gukora nabunya sa kuigurira egekora Kristo tana gutiga tatwara abantu baye bari beke ne bakwigiria baigurira abantu bari barasumusunto manene asamba tukayo mwaelio ekeraba bani bubuli bakire bakungaina abantu irindegera abantu barorobora bugutuka somuru asobosyo bwa Kristo Yesu bamutamire n'abakumutamire kiyombeke nagiye baswase ogutumika kwana Morisi anturigererie naende kurwase Biblia nabo igasokomenya nobukoreri bwa bwanguiga Kristo nakolete bikone binge kigima baroro bamubwatetie aseng'enjo litang'ani pi yeime yabo berwete banyara ko bakonyara guturika na kero kinde banyara ko baguturwa kigurube cyamakongu agati yabo boroire nebire cyabiri byanyara ko bikubatwara lakini asobwango iga asobokoreri bwetu bakara tukikanisa toroche ebikone mbiroro kero kinde bitari biekene binde bikoba stage managed bona abantu abange lika lyokoriyo gotore koko bachaka go focus more on ebikonebi nako karanda njengo endande kanisa SD ngo karabale bikona they don't do it tujara ko batoko yari gari Morisi ke kwanera kende gago kore go chimoto nyara ko batoko riri ekafungo kari gotora ase ogosoma goito kweri tukori rero tutaragenda ase nsemo entangani kigima ni gitabu kya Mariko
isano ikifungo kiaye gya 19 ebiblia goteba iga Yesu tamwanchira korende akamotebia gendanga abuo asa bamino obatebie amang'ana manene ayo monene agokoreire nainde buna akororeire amabera ningiranire Yesu tamwanchira korende akamotebia gendanga abuo asa bamino obatebie amang'ana manene ayo monene agokoreire nainde buna akororeire amabera enensemo omoristora chikobo tokuri guchi mutwe ase gatie bikone binene Kristian yatakoba gukora gendanga esabami obatebia Yesu agokoreire yes igo inkiuru chate tu muntu achikuru oborori nenchiri emirimo yaekere yakorekanire nokurwa oborori eki Kristo akorire ase obomo bwao yes oborori obo nobokoroki chinguru chiaye chiogotoreka ase abanto bonse eki ekebunge eke ekenene ng'a andonsi ase akorete ebikone nagandete bari bakoreirwe ebikone bairane nka barwa oborori eki omong'ina abakoreire polisi niko bori nande bado baadaye ekira twachagete omorobiri obwe lesson ekwote ase naroro troche Kristo nanda kare gukania akorire gekone getenga geteno bugwenia nya tokoba gukora gatenga togenda otebi toteba bunabo abandu bakurukwa bayahudi ababarisayo abasedukayi nabwo ekiombe kiabakuani igo bare konya kubwati Yesu ogokora egekone banza goteba igare mamincha n'amaji amarika Musa ono bunaririe kera agwenetie omonto ori obwata okoboko kwarenge kumiti aime omonto orwarete oborwaire bwa ukoma ogochika nkorororo kware kogambera ng'ana kia omonto akomanyekana ng'ana ogwenire korwa ase oborwaire bwa ukoma na amang'ana aya iga Nyasaye otebeti Musa iakogenda ase abakuani bamorigererie bapime bakonyora ng'a tabwati gento gete biare kororana narwate oreri wa ukoma bamuha certificate yogendanka na Yesu kaweni oyu na ene nero ori oete Musa amachikaya akamateta otebia abantu genda ritang'ania ase abakuani bakorigererie bagoteba ng'a kwagwenire bakoe certificate bonekera abantu bakobonwa ng'a konye mbara obwate oboreri bwa ukoma ng'aki yabete ekanyarekana ng'a kwagwenire riori amanye korwa oborori ng'a Yesu akangwenia nkogenda ase abakuani bagaita bang'a nagwenire oyo ngwenia Yesu bono egento atagete nkeri ng'a okogenda koraria atachieti ase abakuani igo abakuani bare gocha gotanga emeremo Yesu are gokora agataka babwati ogochika ekero bamoire certificate nateba ebagoita bang'ana emeremo yakene ya Nyasaye bagoita bang'ana emeremo ere yakene ya Nyasaye nsemo entang'ani kigima siritukoriria rigachia koba mogoroba akabatebia tuombeke gochia ng'umbu omorisia twasoira sense mentang'ani kigima ase Yesu agotoereria omwaga tegete tobeke ase samari inki ekorekanete ase ritukeri maiga ya barabuo gochaka esabari yokwamboka gochia enyancha ng'umbu chinga kibanyarete koba bagokora emeroberio yokurandia ritukeri asobuyekero twegera ase chuma yaeta isa kegeria aboroku bae nabaringa amanere ase emereng'anio egoika mogoroba gate twambuke togenda enyancha ng'umbu nao tugochakera rero nyuma ya emereng'anio twambuke togenda enyancha ng'umbu bona ekero bakwambuka konya gokorire emeremo ritukeri rigima orosire oinyore ng'ekero achete yarosere tiga omobere omwanyabanto okorosore ekero gwakorire emeremo akagenda ase obwato magega akarara akareta epila akabeka motu agaterekera omotwe oye bono karaire na saitani atanga nanyorire bagariya bono ngomogendi akareta emirinde ase enyancha enyancha eganse kominyoka nemirinde mingi amache agososa obwato ime
aboro ke bachigotawori bago ya siara bago ya rusia se obwato ime banyo ago ichora bakamuguchia sare na ayo muorokia tibwe chande tingango kuturi ere ara irategererete tibwe chande tingango kuturi na saitana bamanyete nga rero nkomonyoreri ugukwa omurubiri gukuturi gokorire oerire ayesa kaimoka agateba omorembe n'emirindo yarenge yonsi igatenena igakira kirikiri rekare yakira kiri abantu bakubura umuntu kyuyu mwana wae n'echimbeo n'emirindo bikoigwira ane gisoko baburi ngaki no abantu bokwige no boke ngekara mokwiruka mokwobwa yesu akorwa seri ngana rikorwa somonwa yari kare to guturika igori korenda eribwato bugwi kitabu kia Baiberania ngo yibeka kiribuya asa Baiberania yemeka ngo kia osome kiri tangani wiki kia gatatu nitake ebe bunde commentary gutoko egutworo kereri ngari ngana rikorwa somono Yesu Kristo yasaiga mutumita senteye akamukubwa neri ngana riria eri koreta mangana manga manena kurinda ubugima agatebo murembe amarembo gacha senyanja ngima takiro ubwato bwarenge nyanja amarembo kabaye karamirindi kiri obotwerera ubukaene kigwa ase enyanja nabari bakanyara ko baba gutwara gosemeria ababiranire ngo morisi some kiri tangani ukiki akane eyemo tuge tanga ababirania asama tukaetiri ase bire binge nechinchira chinyinge nyasaye agwo kare nigo arenge gukwana nechisokoro cheito wetera ase ababani korende asa matuko aya yomwerio okwanire na intwe gwetera ase omwana oye ere oyo nyasara gete koba omwando bw'ebinto byonsi omonyamwando bw'ebinto byonsi na gwetera asare agatonga ense ere nigo agotorobereria ere nigo agotobareria obonene bwa nyasaye na buna nyasare nere nabo igware naende nigo akobogoria ebinto byonsi nering'ana riaye riokobwa gaikire gokora ogosibigwa kwebibe agaikaransa ensemo yokoboko gwokorio kwobonene igoro kebungo kia gatatu enchiranere onchoira ase kenyamurire agateba nga the sun is the radiance of God's glory and the exact representations of his being sustaining all things by his powerful word by the power of his word omwana nero gutobererio mubaso otwora kari gitatari aende yakurendi ibintu byonse kweterese ngandi yari okobwa the word of his power ngari ngana ria eri bwato okobwa rikorende ibintu byonse lakini ataka kurusia esike mukerikia gatatu yes ekerara ase nyanja igakwana to gukwana buka nemerindi iri gatenena akarendo bugima bwabali barenga manere nabarenga enyanja engima igori ngana rikorwa somono waye neringana riokobwa tegekora muntu kyuyu ng'anonye n'emerindo n'echimbeo chikoigwera nero rio tongete nero rio n'okobwa ng'anonye nekera abaisiraeli ali nyanja bakwambuka enyanja embariri nero tebeti musa ng'a rambura okoboko kwau orage enyanja akarambura akaraga amache agatananika okorigerese getabu kirigia yokong'anya ng'a mpaka nonye na amache akamoigwera agataneka akarosia enyasi igana ekabense enyuma abaisiraeli bagaeta igo ng'a ekero agoteba ng'a omorembe ring'ana rikorwa ase omonwa waene ring'ana riechinguru rikorenda riateneri bionsi Bimono sana mwanchumo rigereria aboroki omorisia kero kende riboria rengororo ng'a nabo bakomotura Yesu naende onyara koba gokora ebikone bio gotenena emerindo ande maega yaye bamanya kwebori ribori kiagera ribori kwabori bagotanga ning'oyo rende oika nonya n'omwaga n'enyanja bikomoigwera
pero chiga ngonyambara mbra mumanya buya na barangiriti na bamuite betenga masia lakini kurime yabo mbana manyanga masia kioyo Yes. bamukaite ngano muruti kawaida na baruti bandi bari kule naitane tia baruti bonsi. Bimuno sana semo entangani ya ogo tenene gose ogo tuliza mawimbi nere iyo twanyara kubato kurigere gwetera siringana yai umayetega igatako igaene ngana yo katuringana anyare to koba kwana time mugeti gose kende igate banga yaya imokino nye nyimbo igoro na kende igakorende ringana ryai ringana rikurwa so munuaye yes iribwate chinkuru kegima nwanekera ari gutunga ari gukwana na byonsi byaba nero uri utungiti tigense erete ubora nebora bwacha tigense erete ebimeri byakerengencho byauruka igori ingana rikurwa somonuaye niringana ribwate ukubwa okwanene tabu kia mariko ekisano ntorigererie ekifungo egetangani goika ange emerongevere nandete getomurisia sensemo ya kabire iyo nareko bagokobeka sobwenge kegima bagaika ngumbu yenyancha goika ense yabagareseni Yesu agachia goika korwa ubwato agwakaumerana n'omonto okorwa ase chimbera ubwatire nekere chakiubi obomenyo bwaye nigo bwarenga ali ase chimbera montonde tarenge ore konyara kumusiba nonya nase ebinyuri morisi igaru ngumbu akera batogonyeira amaji atogonyeira mirindo yes bambuka bagenda ngumbu ende asensema y'abantu bibisako agekwera umuntu yorukinga ebireke byagambito omono buno nabatebritangani nga asengenje kurwa uritangani kisokuru cyitu cyamwange tucyukwihina kikango manene abantu bamenye to barete tubabwate binyasa ibindi n'abantu bari kugambira nebireke nagalseni sachia umuntu utokiro uri nebireke nebireke bibikire menye nkora yaye teyekireke kama nebireke bingi umuntu numusiba kinyororo yakuptura yakore terige nonya kwenyenyo kwebutabutabura kweta pone kerara Yesu na Yesu ikakubwa so bwato iga omuntu ina endi nyasaye bunarumbiya okuriyo abantu kiriya asire no kugeturia akamungusa nobiye bwaya akamareta ase Yesu nebirecha byarengi meyo umuntu uria ai Yesu Kristo machenu nyasaye ingigwakire gokora ngakibya akoro bya manyanga no machenu nyasaye ekeresi yarengi iguru yajagitari iguru kumanuka 12 kangukie gatana kabiri gutirimboka ebirechi na byarenga sensema ya saitani okurukwenchoka mbia muruche Yesu na no machenu nyasaye no yoro kurwana Yesu Kristo okuruka Mikaeli na malaika bae barereke urukia malaika bae igebirechi mbia manyite ekero byaseri byabugu esegi guru yes bikamanya no yubuko bwocha ono gae bireme omuntu uri bigukwana ayo machinu nyasaye ngigwakire gwakire gutosiria egekora igura nabibwete bikamusabari baganga kora ancheto tosiria toeri bagato sense chinguru ekikirega era akabayari baga ngekora tokotengana nsi y'abantu bakurukubibisa abantu bose kuno bari gutuwa chingurwe abantu bakurukwa abantu banyasaye bari gutuwa ngurwe geko n'ikingiti kikuruku kingiti kitayichinjana nasemika yebireje komenya se chimbera nasa abantu bose kuyarenge yes nekera bari byaswaime chingurwe kiri kigaswaruke kigakwa abantu bagacha bagoichana nkangoyo ogukike bireje byarwaso umuntu byaswasi chingurwe bakarwe report umuntu uri munarusi webireje agahoje kekene akaba mwanya abantu okoreka n'umuntu muya yes obi akabi bekakianga agaikaranza samagura Yesu ari no mugoko ngakakyo manene wanturiri pone kera abantu abagocha tiba bari witaba nga Yesu utoriri omuntu bari kurigereria bakara chingure bagaita bachingure bakanga umuntu uyu
bakateba Yesu koranje karua no muntu yagataka mutunye Yesu Yesu akamatebe yaya koranje genda nkasino otebia abantu baminu ikinya saa agokoreire bunakororeire amabira omuntu uri akabe missionary akogenda kurwoborori ikinya saa agokorera omuntu baumirana na Yesu Kristo nonye intu asamba tukaya bono ekero Yesu atokoreire emiremere menene abaratugukurwa samarwaire atwitikorise michanda yari ngemenene o ekakora agiye kurukwoborori ebikone Yesu akorera soguma bwao kwenda gotebia abantu bakorora chinguru chiechi koretu guturika bate ana injini motagete anyara ko motori bugumba bwane naraya aberete abamura batatu ekarne bukane saruta sharira kamesha kana bende ga serire ry'umuriro Yesu agaika kuruguru akaba asibare bakarorekana bare abasibule bagutara nekero bara abasibule bakugoje kurigenga ntwaruta abantu batatu manga yiyo banaru akaranga shara kamesha kana bendi gosoka bagosoka akajiko batiokera muruto iyo akamaye komanya ngaini abantana abasomba bo manene ubwate chinguru kiri kine na mono chigoturia akana chikina no ene rure ngumubi atanga go cyakera rero nyasaye bwikora asasimu nyasawo sharira kamesha kana bendi nego nero uyu iga ekero twaruro borori asabantu ekiatokoreire na ende gwetera asumo ikoma chenu okwaebereria abantu bana chekira bamuita babuna muturi buguma bwabo weranyarekane omulisia zedekaya sobugima bwitu bwakira lituko mparoro wikira boniga bado baimugete chigurube chibirecha biubi ningo kubatora Yesu bweka ondeteyo na Yesu ekera kubaturia origererie aba bari 12 esokoligerwe kimutwe ekera akorire mbere makate na abairu kubwa genda mutare sikiri imiji mokwariganirwa mabero muirandagira mwichana na kindi imbo moikubuguri na abairu kubwa maseri meka yibireje bobuki abakure mugweni abantu kurwa samarwere aho okubuku iga Yesu wagusanga n'abakori imirimo amakori imirimo amanere bono iga puna turiga yes kubwa kwanire na Nyasaye buno mwegenwa oye emirimo kwari kumutenenera ebikona biriye bigokorekana bono iga muna turiga bimona sana mwancho muligire sanga karangari kya gwa muna intwe mambi ya bono ebikone Kristanya yatokaba kora anene barabare amone nyancha ya Galibi n'abantu babwaterango yo gutoleka and Jesus came at the right time mulisi Yesu gajita asinga kiciri kibwenerete anene gukia sabantu bali bebisa kuga akabono tirina nyagitari ndwalete mwancho nakanga keresimi kantebia abagani mbalenka bacyute kubasabira emanya nyagitari mwana nara ocho musabire igo bacha na ngina bate abate ko enda sumo pasta te un pasta na rungo ita seito aba maito mu pasta te to genda sare musabire kuna na ruete nyagitari ngo ikakanga nyo mwana ukiro ogonte na te kwire ni ngambia mano ngwansa birite yetu asabite sesimi na bwate omutuo nusaregete ugusunguka kumyuka rakinya sankonyire yasa etani takani bintu binene to gukora nuko mwari baga tusabe nera kore bikone asubuguma bw'abantu bakurukwa baye igembere meiriri atebete nga okubwo gwensi iguru nense na airu gakigenda asebisa kubyonzi mubakore ko baborokigwa muko babatisa sireteria tata niryo mwana niryo muikoma chenu rora ni gonda mwanaini wikoma eri bwense asenga kiyi yemechande menene buniri yaringa asenga kiria Nyasaye naganete abasomba baye bakumuru Kristo mundi bwense uracha so kwegena na guita baringana ria rwa so muntu bwa maneno itu Yesu Kristo
asa akomokorera ebikone saina bagokora ebikone omoiseke oyairo omorisia amo n'omukungu orenge n'oboreire bwokurwa amanyinga egio n'ensemo ya gatatu kegima ase obweng'endo chinkaki chito chikonyakoba chikogenda omonto oyomo bwabanene b'esinagogi agachia rita ria yairo agachia komorora akagwa n'amagoro aye akamosorora mono akabora omonene omoiseke one omoke oisire gokwa nagosabire oche obeke okoboko kwao igoro yaye anyare kogwena abe moyo akagenda monere umuganda omonene okamutunyana okamomigamiga narengeo umukungu boigo orenge n'obureire bwokurwa amanyinga omorisentegete asobwa motu turigerie bikone bibere igoro ya omwana oyo bw'omokoreri bw'esinagogi okoroku yairo mono mukungu orenyerente ko bagakorwara obureire bwokurwa amanyinga eoro cha Yesu wangu n'abantu bariekera gwenio omonto ori obwate ebiricha biare ebinge ekera aboreti ng'aye ning'o njile lejo n'abasigari emerongo chikota chiri bwisano goike chiri bwisano emachi abarumi igamare biricha biri barenga abange biare ebinge bono Yesu bwambukiro chiri mundu umuganda undi uchira omonene nasegati omuganda oyo gocha omonto oyo omokorwa irore omoteng'ani bw'esinagogi okirimo akabeka marua y'ensoko omotenga omonene gaki nchubekera omwana ono amaboko ngokware Yesu akamoteta ogende kaimogete ng'a nkogenda ara omuganda oetanaini Yesu omokungu narenga okonya gochandekire ase emiaka 12 akonya gotitiboka agateba ndagenda mukune konya igure bikone bya Yesu ndakune yanga yaye iga tikogwena agakakanira ing'ana ryabo bisiagokora unamukuna Yesu akoboringa ing'okuna chinguru chiangereire chiarure esende mutsubati uri agachokonyegerigwa akabika marua yense Yesu ogotebe gekone kiabeire asari buna chandikire ase emiaka 12 mamona nakamatebia omwana one okwigena kwao kwa guturisha Yesu akaimoga akagenda bono gochio Jairus kobarenchera omonto ogotebinga Jairus teonye gochanda monene omwana okure kende nkeiyo Yesu akamatebia omwana ori tarakwaraire kaika ase enka ya Jairus akanywa abantu bakorera kabatebia araire bakamusekerera Yesu akaimoka n'aboroki baye batatu Yakobo Yohana na Petro n'abayibuli b'omwana ori boka bagasoa nyumba bakanyasa omwana ori arerie okwete agateba ayo omwana omonyaruka omoke akamubwata okoboko akamutenenia omwana ori akabuka agaetana na nyumba Yesu agateba mwenda agerari anda agateba mote muntu undi omwana ori akabwena kitokogera kurugaiga umurisi ing'ana rikorwa ase omonwa o Yesu Kristo rigwatukobwa nonde bwensi ori egene yare gotoka ng'a Jairo tegeneti nono omokungu ori yare gotoka ng'a tegeneti ache gokuna emokobo bweangeria bikone biri mbiare gokorekana botambe Yesu atagete gende ng'a cooperation okobwatera n'amanere kobwatera n'amana Yesu Kristo no goita bakorwa ase enkoro ime ogoita bokukorwa ase enkoro ime eki Yesu agochika gokorera gosara agokoreire gokorokwa okwigena gokorokwa okwigena omwancho morigereria tutaragenda ase omotima komotang'ani keigima Yesu twarurororo omorisi ase ebikone ebio n'ebikone Kristo anyatokoba gokora bono ase chapter 6 ase ekefungo gia 5 Yesu nyare kobaga korwago agaika ase ense yaye omonyene yare korokwa Nazareth nari tkorie sabato buna yarenge enaro yaye akaenda ase sinagogi n'abange abo bamuigwete ne chinguma chiaye bonse bakanyara kobaga goikira na ase ng'incho musangerekano yo kurende instead yabange gomochenga ng'a yaya n'omwana oitorende home advantage rende homecoming area maite to me
ikinari kori gifunge ya wena tebe shere nene kigima kigira no mukami yo mwana oito oyo nyalta ko baga kuiborwa asensemo ya Nazareth lakini amaburi akanyara ko baga ko bawa mange igoro y'ekinguma n'enchira Kristo anyare ko baga korarigwa asomo bekano ase gifungo gya kabere bagotebangana ekero giesabataga chaka kworokereria ase sinagogi abange bamuigwete bagakumia bagatebania oyo ngai anyorira aya mbongai ni kyobo airwe oyo ogokora gwe chinguruki oko okonene goko gokoreka ase amabokaye oyo tari oria oba omubachi omwana Mariamu mumura omwabo Yakobo na Yose na Yuda na Simeoni nabasubate bamwabo tibali aiga seitu bakagechiwa nere ene scenario mulisia toligeretie ase sinagogi abanke kurwase enyanja ya Galili igo bamuchengirete na komugokera ase nginche bikone na makumi ariko bagakora lakini bono iranire sobo bado chinguru chirichiria na chianyarate ko bagakorokia gwetera asa morokererio ase sinagogi ingigeko gera babarabuo chingoro chiabo chiko bachimwamu beburia amaburi gatia twanyala ko batagosoma kurwa sebuko oisa kurigiriria kero igukwa na aya tebanga ekera ikanka sobo bari naboro kubo bayeri tukuria rengerie sabato agansa kwigirie se sinagogi na abange bagaichana kuriri ng'omwana oyo iga kai arusi obongainio kai arusi semechia kwigiria mang'ana aya iga abantu bane batanyare kwigiria mwana mwakinerere mugachiesane anye mwaringa amanere mwara naguchiruchi otenya chinkorete abaiburi bayo buguri amachoreta ogenda ariese chibao senia rero kubaoneria ibiru konye mwamenye kuburi tana guchisukuri abantu bang'aini kayarusi tia mang'anaya tena bamurigiri bakamchaya ngani carpentry olidata konyo senchi bao gari kayarusi kayasoma mang'anaya ko yes ko konya baigure chinkumi binta korete kaperna bago chikorigeri saruete nka bakanyani nkintaka na senga kieri amatukaria abantu bare koewa masikani n'abantu bachiete sikuru chikuru kuchiababani sikuru chiababani chiari kwigiria abantu baigere ukwira kwime Yesu tachiete sikuru yababani ekende abantu baibere ku asemechi yobogambi Yesu taibere ku asenche emochibo bogambi riba buri kaire ndarusetia mangana nyine sikuru yababani tachieti anya nemechi asarwet no motakapi anye nembere maokora nechibaga nyakoseneria abantu ga Yesu akarigeria chinkoro chiabo agatebo mubani tasikiria senka yabo kero mubani ara senka ya etasikiri bakamonjokera bakamwanga asengenjo baruchi background yari arwete asarwete na asachaire bakamuchaya na asari asarwetare gakiende abantu nkurigiri baro muntikiri Yesu baroranga tagwendereti bakana takoba ndiba an example miaka ya etire ya kare kero nari musae kaimuka ngatumwa koruwage kabanga South Kenya nitagete omusaje kwiria basaye ba coast kagenda nkegeri umwako 1984 togo ike 87 ke kabe company kali karigundani tukagenda kero tuagenda abantu barengo pastor guri yore president ye konkorende ye division ye ito na otu are nere by then yaringe omuraibwe kyombe kyabasase union aba pastor bakakabaria abanene bagacha pono ntuna yaringe ko waide twigirite okoko ngaka puko kao ni bintu biri simbo yo kwagenda akamote musaururi South Kenya pero bate bangane gwe ko mageni giriga bagatenga amusaikiki akakana tinyegeri kai guri tukori litanga nchide kachinke igo teore yana likwari kwigeri yoka
iria kabira gateo mageni urugoja tachi titi atokoe bakamugoje kare nigeria bagateba yaya mwaeri baga tokegere wiki ngima ebirengere byo biri bibe igore yane ngumusaye nerengikero ekare ya ikari tukurio mwario bakareise question yarenge nkongu bantu batairariti ngatene nyasaga nkonya nkegerie gentekeiga kutwakura abaga kabari tukurie sabuto ni bagunjikera bonsi abaga kabari abere watetu abiri twa maitenge nyasaye nagutumie twarigire tuntwikini geisiko dukara tubwatikende kora ncho mwako gocha nagocha kwa mugani ito manene asechi kamichitu igongo mwanya bantu gokurigiriria ni sikini geisiko nokoreka kwao okwanga lakini nyasaye karakura numwe ikoma cheni taikora kurusiko akora kurima agekora dauti yago chono nyuro moke akobomo na baba mwangete se background ya bache tukurigiriria chinguru aseringana no bokoreri buri bwayi onchomo riganto irane asensemo ya kabere ne yo mwario ya omuroberio amegere lesson do chi comment chingia kegima omwenga concepta happy sabbath ko Stanton SDA Church Virginia USA. Be blessed sana doli nike mto mwenga kuruchinsemo chia kebirigo hagotebanga yeso goteba bagende mpatebie bantu no kworokia embu ya yesu buna eketi angana ekiara nonye ore gukwana igo namanyete mpaka atebie bantu ayakoreirwe kemwanya bantu. Right, ngagite oyo noria unyarete ko bakorosibwa ebire charende hachiko bakirori haha. Asante sana omosa kurwa pipeline Nairobi niko ndani yo muroberio hadi mwisho lesson iyo nengia nabo igonega tukaba igotwegeria ibikone bya Christian Busorengia kurwa chisemo chabo nchari pomwancha niko ndani mwancho murigeria togenda somotimo ko mwenge kigima togenda le toskale ngora turasensemo ya kabene yo mwali amegiro lesson imegata senikendeze TV. Kutulipa sawa sawa na matendo yetu. Hubiri kwamba Yesu anakuja.